Ross McDonald. Il m'a dit tu descends en bas, alors ça se trouve le supermarché qui est en bas il est fermé. Sí, es muy bien. Normalerweise sind wir sehr viele. Yo la verdad que desde que se vinieron de vino acá y eso,
Buenas turpas esas ropas. Sí, ¿eh? Sí, ¿no? Ja varsinkin nyt kun on sitten tämä sota siellä Venäjällä, että sitten kun suomalaiset saavat tähän lukea, että minkälainen kohtelu on.
¿Vas al siguiente polo? En tontería. En tontería. Un cigarrillo, por favor. Muy bien.
Álvaro. Estaba abriendo y le ayudé a sacar la mesa y eso, y me tomé allí una tónica. Bueno, pues aquí lo que vamos a pasar ahora. A ver si te pueden llevar comida a una casa o algo. Me escuchó la leona de la señora. Yo también. Ahora le tengo que mandar. No, pero ¿qué te estoy diciendo? No, yo que le dije. Y yo, Agua y sal, cariño, agua y sal. eso, y le dije, güerito, ves pagando lo que debes.
estado cariño. You have to do slow-mo, okay? Like this slow. Lo tiene ya en el jugado. Seguro que también dice que lleva 3 años sin pagar jugar. Vamos, con mis bonitos que la va para adentro y no le dice nada a nadie. Y ahí te está. Yo le meto los dedos, la lengua fondo de otra. Después está actuando. Giovanni, tra l'altro queste robe sposi, No, que me robaron el móvil. Bueno, voy a llamar. Bueno, venga, dale.
más, ¿te acuerdas? No ha venido más, esa no se sabe. Notre dessert. Pero tú, ¿qué te quieres decir? Es que yo no le puedo decir a un hermano mío lo ha hecho mal.